Karai mungga ganghkau punra kaw nna, nu wa hpunau ni hte hkrum tsup lu ai majaw, kabu myit dik nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, hkrung ai mungga kabu hpa shiga hte kalang bai wenyi n-gun atsam jawm la ga. Hkawhkam a lit ngu ai ga baw hpe chyawm myit yu ga. Chyum laika langai hti na, 1 Samuela laika, daw kaba 12, kaji 14 hte 15. Nanhte Yehowa hpe hkrit hkungga let, shi hpe jaw jau nga nna, shi hte nhtan n shai ai sha, shi a hkang da ai ga madat let, nanhte mung, nanhte a ntsa e up ai hkawhkam wa mung, nanhte a Karai Kasang Yehowa kaw hkan nang nga myit yang gaw, mai nga manit dai. Dai n rai, nanhte Yehowa ga madat, shi a hkang da ai ga hpe nhtan jashai myit yang gaw, Yehowa a lata n ji n wa ni hpe num dan ai zawn, nanhte hpe num dan na wu ai. Moi Israela amyu masha ni, masha hkawhkam garai n nga ai prat, Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam rai nga ai. Tara agyi ni gaw tara dara ya lai wa masai. Ndai hpang jahtum na tara agyi hte myihtoi rai nga ai Samuela hpe Israela masha ni gaw masha hkawhkam hpyi wa ma ai. Shaloi, ndai masha hkawhkam hpa na ra ai nga jang e, masha mungdan ni hte bung mayu ai majaw mung rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe gumlang ai amu mung gaw tai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai masing gaw mi kaw na nga da chyalu re ai majaw, Karai Kasang gaw ahkaw ahkang jaw ya ai. Dai majaw, masha hkawhkam hpe tang sa wa na shaloi, gara hku galaw ra ai ngu ni hpe mung bai matsun ai. Shaloi gaw masha hkawhkam tang sa wa shaloi gaw, mungdan masha ni gaw tinang a kasha ni, la kasha ni hpe mung hkawhkam wa a matu hpyan amu gun ra ai, numsha ma ni mung amyu myu galaw ra ai, ja gumhpraw sutgan arung arai uwa yam nga mung sak jaw ra ai, ngu na shadum ai. Dai shaloi Israela amyu masha ni, anhte sak jaw na ga ai, anhte galaw na ga nga yin la ma ai. Shanhte gaw hpa majaw ndai hkawhkam ra ma ta ngu na san ai shaloi e, 1 Samuela laika daw kaba 8 hta e, kaji 20 hta shanhte tsun ai ga nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga jang e, anhte hpe tara dara ya na hte, majan shani e anhte hpe woi awn nna gasat lu na matu, anhte a ntsa e up na hkawhkam anhte ra ai, ngu na tsun ai. Dai majaw, shinggyim masha ni ra sharawng ai lam gaw, tengman ai hku tara dara ya na, majan byin wa shaloi e woi gasat ai wa, ngut jang e, anhte a ntsa e up ai hkawhkam ngu na shanhte hpyi ma ai. Ndai ni gaw dai ni kaja wa nan mung ra ai magam bungli ni rai nga ai. Ya ndai ten na, Ukraine hpe Russia ni majan sa gasat ai. Rai gaw, Ukraine hkawhkam wa gaw dai ni shi nan mung masha ni hpe woi awn ai, majan pa hkan e shi nan hkan du ai, hkan n-gun jaw ai, ndai zawn re ai hkawhkam i, ndai gaw Chyum laika gaw ya mu lu ai hte maren, galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw tengman ai hku tara dara ya ra ai. Shaloi ya ndai gaw anhte yu ai shaloi e, mayat anhte shawng nnan hti ai chyum ga gaw mung anhte na lu sai. Dai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai gaw mung masha mung, shanhte a ntsa e up ai hkawhkam wa mung, Karai Kasang a tara hpe madat na, matsun hpe madat na, ndai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam rai nga ai. Shanhte n madat mara jang, kaji kawa ni hpe num dan ai zawn, shanhte hpe bai num dan na, ngu na, sadi jaw tawn da lam hpe mu lu ai. Dai majaw ya dai ni anhte a asak hpung lam hta mung, dai ni na anhte mungdan a mabyin masa lam hta mung, anhte akyu ja ja hpyi ra ai. Dai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta woi hkawm woi sa ai, mung up du ni, hkawhkam ni law law paw pru wa na matu mung, anhte akyu hpyi ra ai, anhte amyu sha ni a matu mung, anhte a lamu ga mungdan a matu mung, anhte ndai aja awa akyu hpyi ra na re. Ngut jang e, anhte nan mung, Karai Kasang a man e, asak hkrung ai shaloi tengman ai hku, dinghpring ai hku, Karai Kasang a sharawng awng ai hku na, asak hkrung ai, tinang a dinghku hpe up hkang ai, tinang woi awn nga ai uhpung uhpawng hpe tengman ai hku, Karai Kasang a sharawng awng ai hku, woi awn dawdan sa wa rai na, bau rem lu ai ni tai hkra anhte nan mung shakut sa wa ga law. Munghpawng ngu ai kata, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a pra, masha tai n jaw ai hku, matsan mayan rai nga pra. Wunpawng sha ni pra, Wunpawng sha ni pra, jaru magam hkang aya, madu ai hkang aya, yawng tat kau ra. Nang hte ngai kaw nna yang, n-gun shawa hkralam de hkam mat wa na rai de. Teng mala n nga ai shara, rap rap tara nga ai hta, tsawra ai myu, tsawra ai mungdan hpe, kaning di tawn kau da na, dai shara hta n tawn kau da ga i? Hkristu hta myu hte mungdan gaw ga prat. Hkristu hta myu hte